Yaꞈ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpu baꞈ leuˉ a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi 23 nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ teˇ hpaˍ nawˬ hui ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, peuˬ laˇ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'aˉ maˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ hinˉ g'a ve kaꞈ cawˬ, awˬ ha g'a ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Leuˉ maˇ k'o g'a maˇ ve, maˇ leuˉ maˇ k'o maˇ g'a. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ leuˉ ve law k'o maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a leh chi teˇ hkui awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a chehˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ. Laiˉ g'aˇ na maˇ g'a ve awˬ peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ htaˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ suhˉ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ leh maˇ g'a ve teˇ moˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve โครงการ piˍ g'a jaw a leh ngaˬ hui kaꞈ hpu baꞈ k'aˉ ve g'a awˬ hehˉ leh a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ceˇ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˇ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leh awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo law k'o, หมายเลขบัตรประชาชน awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, ka naˉ mehˆ 0 te leh 5 awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ yaꞈ nyi loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ 24 nyi htaˇ law k'o, หมายเลขบัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ 5 taˍ leh 9 teˇ moˍ shawˉ pawˍ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. Leh 23 nyi 24 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la g'a ve law teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, 21 nyi 6 ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'aˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui พร้อมเพย์ maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, พร้อมเพย์ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve ธนาคาร หมายเลขบัญชี leh บัตรประชาชน htaꞈ maˇ caˉ ve law k'o, กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ oˇ laˇ maˇ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ธนาคาร พร้อมเพย์ maˇ g'a caˉ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ธนาคาร awˬ k'ai leh ธนาคาร พร้อมเพย์ haˆ ca caˉ e mehˍ. 31 nyi 5 ha pa g'uˇ suhˍ nawˬ hui ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo haˆ ca caˉ e. Peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ law k'o, 21 nyi 6 ha pa htaˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˉ taˍ ve teˇ moˍ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ กระทรวงการคลัง hpawˇ hk'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˉ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˉ, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi 23 nyi le, 23 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo law k'o, บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, ka naˉ mehˆ 0 te leh 5 teˇ moˍ yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh shawˉ pawˍ 24 nyi 5 ha pa teˇ moˍ law k'o, ka naˉ mehˆ le บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ 5 te leh 9 teˇ moˍ shawˉ pawˍ 24 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh hpu chi teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ loꞈ la ve le k'oˆ k'o, nawˬ ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˉ ve hk'aˇ suh loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˉ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ meh chehˇ nyi gaˇ ve law k'o, เว็บไซต์ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. www le, chaw ka naˉ mehˆ taˆ laˇ ve hk'aˇ suh mehˍ le ngaˬ kaꞈ maˇ g'awˬ puiˉ le เว็บไซต์ le. Yaꞈ hk'aˇ Google nawˬ hk'aw lo loꞈ e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ bvuhꞈ piˇ a k'o le เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o หัวข้อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคม k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e ceˇ. Peuˬ aˉ k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ htawˆ keu piˇ a ve law k'o, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve เบอร์โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 021092345, 021092345, chi ve htaꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ กรมบัญชีกลาง awˬ hk'aw lo ve โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 022706400, 022706400, chi ve htaꞈ nawˬ hui te na hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve hpu baꞈ k'aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve ceˇ. Nawˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpu baꞈ บัตรคนจน hk'aw keu piˇ leh teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ leh maˇ g'a yehˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o maˇ yehˇ taˇ leh leuˉ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ pfuhˆ ceh tiˉ ceˇ. Hk'e te leh g'a hpehꞈ ve lehˬ โครงการ piˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a leh chi teˇ hkui kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pfuhˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 23 nyi 24 nyi awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Chi lehˬ teˇ pawˆ tiˉ hpu baꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ yuˬ ve le k'oˆ k'o le, nawˬ ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve dawˇ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ, teˇ g'aˇ te ไลค์ teˇ g'aˇ te แชร์ กดไลค์ กดแชร์ te leh le g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.